Watijora yong la tote tong thuk tui yang waisya aro waisya bahalajak voters rok chongmari sampoi phaike abo haimang phli rok kasawui no phayo 2024 BC katal phaima bai baksa chongbari bo phaitongo abongkha loksaba chongmari kaini achuk thani bagai batai jangnai thungkurung bodol rok ayang phasing no mokol kaijumui nasiklaijak yango voters rok bo biang thangki teisa sep sapmano teisa chukno ayang bukhak nasigi bodol shlaye yang waisya ayang waisya anglajak Gerak salo 17 Golagati constituency by khobjak marak kamio kaisa pandani bisingti buba grano khapuri sikango khaklap bunai rok Tipra Mothani bukhak ukuluk funugui BJP ni bana romkha khungba nukhungni khorok chichuku voters rok BJP ni atong songrok khakwarbaina borongno lamsugina harka tei buskangni chongbariwo kaini achuk thaino kaplai ungnai modijini tui durmung bai Bharat ha kotor gnagai bebak thaibi baksa hastibo hamkrai ingui tongo o hamkraino naharino khafurui kubuni bodolno yakarwi BJP ni bana romphai tong voters rokni shakha tei buskang salo kotorkhai joining program ungnai hinibo shakha BJP was joining Kebegata party ni Paika. Bela Hambai, Jodo Chini Fogborok from Nairokno, Tini Jonazati Murchabai, 17 number Gulaga Tini Tuidul Mao, or Buto, Tinor Pass Poriva, the Munis Butter BJP Ram Sokatin, and Logivo Tongo or Gulagati Kendroni candidate, Chini councillor by Chini Himani de Burma, Chini district president. Borok Tipra Motha ni party yakari thayo BJP Modi ji ni hamzak mungna nahari ke Modi ji ni आशीर्वाद ते मोदी जी ने जे डेवलपमेंट जे विकास न नुबिने borok tini BJP ni potaka romkha ang te chini joto party ni netarok borno tini bokhabaina lamsoka buskango BJP ni obo joining tebu kotor khengnai te chini buskangni je lok sabha nirbachon duita seatono BJP kotor ke apply ngai nene ang tinin simi or message na mucho hambai Bureau report Khumpui